ngokuchumayela haleluya. Mina ngiza ukuthi fahla ngangakwazi ukuthi undoda lo ekhulumisana lami ufuna ukungenzela izinto zakhe. So wangifica mina ngizihlalele nje kunyanga eziphelileyo ngabona ezingabambili zibe ntathu. Ngangizibazela izikeyi, ngangisekhaya ngiyasebenzisa inkabi ngibaza izikeyi. Ufika lapha umbuza ngokuthi ngakhula njani ngisho. Bese ngimtshela ukuthi hayi mfana ubaba wayengumuntu lwana abadala babesithi ulihlaza wayelolaka. Wabesithi kimi hamba ebantwaneni bami abakodlodlo. Ngase ngihamba ke khona phana ngo1972 ngayahlala khona ngale ekodlodlo angithi ngakhulela khona ngale ngiyamlandisela. Ngakhulela khona ngale abese sithi wawukhulula bobani. Ngithi hayi ngangilabanye osisi usisi Irina nguyejayela ukungichaya manje ngakhula ngingezwa ngihlezi ngale kodlodlo but ngangakwazi ukuthi ngiyasebenza kumbe ngihlezi nje kuphela but into engangiyibona ukuthi ubaba wayebuya every month I mean to say ngibone bemnika imali mina kodwa ngizihlalele nje ngingazi lutho kwakungikhaya of course kanti kuthi ukuthi mina ngangisebenza kodwa mina imali yangikhona kanjani ngangayitholi. Kwakulosisi engangumthanda kakhulu okuthiwa ngusisi uThoko. Kwakusese ngusisi uThoko, khathesi ngusisi wami uNanqo. Sukuma sisi bakubone. Lwana umuntu wangikhulisa, lwana ungaphi? Nangu uyana laphana. Nguye kusisi uThoko lwana. Lwana umuntu ke sakhula, wayephambi kwami. Ngangisemuva, nguye wayenceda. Ulaka lwathi lungafika kusisi Irina, ngigijime ngiyecatsha kuye usisi Thoko athi hayi la uhlupha ngokuthi awuzwa lizwe. Ubothobe kube ngumntwana oright. So ngamlandisela ngaqeda ngangiqeda ke mina ngithi kuthi ubedinga nje imbali yami kuphela ngemva kwe2 weeks ngizwe senithumezela ingoma ekhuluma ngakhona kade ngimtshela khona ngenye imini ngilala mina ukwafika ubaba emqondweni ngezwa ngishaya lovalo ngiqhaqhazela amazinyo ngathi khona indaba la kukhona ukunuka santungwana baba la ukhona awuphelele yini na ngavuka kusane mina avuka kusane aya mabhasini ngingenamali kodwa ngafika ngakhuluma nabo bashayeli bakaSihube anginayo imali yebhasi kodwa ngiyofika ngilinike iqhuthe ekhaya home is the best ekhaya kusekhaya mfana home is the best ekhaya kusekhaya mfana sengifikile ekhaya nanguyano baba ubaba wafundisa ubani baba uwazisike nanguyano baba ubaba wafundisa ubani baba uwazisike wangikhangela ubaba manje yini baba ngafunde tuweni uyishomkhulu sathi sifika kuleli lizwe wangikhomba kodlodlo kosanhlanhla ulanga sabenza khona iminyaka 10 nasishiyangalombili ulanga hlangana khona nabantwana benkosi unkazi uThoko noIrina ekusebenzeni kwakho baba angizange ngathola lutho ngangingayazi imali engiholayo kwakunathi umkhulu wakho kudakwe mina yime ngangisebenza kwakusidla umkhulu wakho kugave mina yini na kwakunathi umkhulu wakho kudakwe mina yime ngangisebenza kwakusidla umkhulu wakho kugave mina kepha noma kwakunjalo bangifundisa ukusebenza gadalala ngikhuluma nje sengikhona okwakha izindlu zabantu sengikhona okwakha imphefumulo yabantu sengingumfundisi omkhulu ilikhumbulile baba
Ngilikhumbulile bazali, Ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali bami, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile osekandlandla, ngilikhumbulile baba, Dlodli, osekandlandla, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile baba. Come to Phyllis, Ellis, and wish to step it. Why should we tell you? bazali bami, Ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali bami, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile osekandlandla, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile baba, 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 ngilikhumbulile umfakazi, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali bami, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali, ngilikhumbulile baba, ngilikhumbulile bazali bami, ngilikhumbulile baba.